Kaunti ya Nyamira bono nigo mwakilishi wa basubati kurwase kaunti yo Mheshimiwa Jerusha Momanyi omo basorero hanyara ko baga koenekia emeroberio yokogenderia kubwatuka magendero gucyase byombe byo basaye naboigo abangina hase kinyoro Kenya kiore ikigutoka ase bunge ya West Mugirango ase kaunti yo Muske Jerusha nigo aire gatambokero yokogikeria chisegi chegenka naboigo gotachirwanse kwa bana banyaruka ase bono amochire gati abari babeire bakogendera koenekia ebikorebyo aniga gocha maiga yo mosacho yomo kurwase ewadi abanyamatuta yogotoka ase bunge ya West Mugirango okagero kumutachiranse omunyarukoya naboigo komwa oborito egento bono Mheshimiwa Momanyi atebiri garache kubwaterera koenekia abuna obwene mbochigotoka gochiasa omunyaruko yo chinga kecho nigo boiga kwanira magendero ya serikali ya kaunti ya Nyamira asa atebiri gwikira boniga nigo bokoreri bwe serikali yo butarikirana ase nchiriringia ase chinse mu chamashinani buna gotomanya murikito Fatgad Gisemba Omo wakirishi oyo bwabangina imeye kaunti ya Nyamira Muske Jerusha Momanyi nigo aburirie abantu bonsi kubwatirana eryo gukora ebikorwa by'abasaja kubatakira inse abana abake wika kubatigira oborito ikera abana batandike tunabangisa muna bana sanje kwenye matuta ya inoyo ebisa biro nebyo gukuru ngoro mwana na hando maye ko lyo mwana kuna kuna gukinora mukaya roti Gaki, oyino mosacha gosene nyanga. Monko nya kogikerie binte bikare bina binkorikia. Nkwanza muri togikerie amangana ayuma ete ntenda pest violence. Yani baba omwana kubwatwa singentera atali nkuru. Omonta ko omoene bwaye omekishwa ngata Ensemo yaye omo MCA obonyamatuta Muske Julius Matwere nigo agikeirie oburai bwo mugabana Nyaribo ase ogosinywa wikirania emeroberio ya magenderero anene asogosira ebyewa byabasae nonya aba MCA bagwetia budget ase ebunge ya Nyamira matemo matengantu atwara chiguruburenga twatwara chigurubure abandi bakaenda bakabaje umugango ndese bagangete gutya bakabaje bakaenda bakorera mukutano bo ukigeti mata ari manga bakaenda bakarosya budget supplementary budget butuko bakabonga kiwe sikiarenge budget cyo speed bakabeka sawa tagete abuna watu wate issues ya sports. That's why we have not been able to involve our youth in this. We have had plans for some time. I want to believe mtoikirani. Wakiweka budget anatoa. Wakiweka anatoa. And you know every year ikiagira babate ministry ekokuya gender, sports and youth. Moire ministry igekobwatia resources chigote kere ministry ero. So they are the ones who are supposed to have done a lot into ipago soine asogokora affirmative action. Kukwana ase omoyiga bwokubwatuka ema ase kiombe kia mosaria naboigo kubwatuka ejeki ase kiombe kia bodaboda amo na gusira ebyewa ase kenyoro kia Nyakeore nigo Muske Jerusha abekarabu buna arachie kurwanirira ubugabana bwa Nyamira hasa obochorio banene bolebosio nipambana na hao wanaume. Sasa niko tayari kwenda kupambana na wanaume. Kolie kero kyobokana. Igona ataka nkwane mo nyugwe kyare no mura. Onde bwenzi okagere tengane running mate ngo chikoba atike kondikia. Tacha sene ga go chikoba running mate ya na atirion. Ba Nyamira yere namba 2. Igo ba matare nga mokungu. Mtoko nyara amangana yo gotere kero kyobo women waisaneire egesongo no manyete no maete kono geke gusi no maete kolendenka omokungu yo abe egabana ya Nyamira county era Jerusha Momanyi ntogoro obwekanira abakungu barenga se pipilia akigera bakamwe karotora musire atenenere county yeito ayesibi buno mwana oli atera techaka tute yo sandarita wa strike aina mangana yo mongina bona ga kitoko moeke kenene nasinywe yara abamna gradis wanga wama pe count Kingo reporter ya Getembe kurwa sechinseme njiga cha Nyakeore yegotoka ime ye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango kaunti ya Nyamira Fatgad Gisemba.